soko filingana watu wako tota tanduro watu wako tota ndamurero watu wako tota uchiziwa mara ndio wale wa utamachano na kwa na musi iflam tembo ni ba nirichanga cha Yehova asitifupi atikundi uramure kadro na kote kaeyo problem yabo kaobo kumate habo kaeyo nyimere yabo kaeyo nuko bati sambiru kaeyo nuko baita kande nikuba mutasori unakititibeti sine Yehova boto banea tutia mahala bichanga cha Yehova haleluya katoro cha Yehova shanga cha Yehova atikundura murera nandebewe ayongo tsimba ne kunofa sinai ndibu chini hanu. That is the problem. Situ tunakorengisa batangana basitana, situ tunakorengisa bomyanga, situ tunakorengisa bokotsianga, situ tunakorengisa urinda mulero yongoro kalinde. Upende buchini hanu. Ndibu chini hanu. Buni pandeka nyaho na mtsimwa. Kama ngomba aba. Kama kwani kutaka kuwa chatiba.